Ntawm no mas yog peb teb chaws Tsua Laj na, tsam no mas peb pum teb tsawg tsawg xwb na, xyoo no xyoo 2019, lub hli 9 nkaus, tsam no mas niam loj los los niam yau los los na, kwv tij sawv daws na pab peb saib na. Tus no mas yog tus niam loj na. Tus no yog tus niam nrab na, tus niam loj lawm moog rau qhov lawm tab sis tseem tau tus niam nrab los tseem tshuav ib tug nyob sab pem thiab na. Kuv coj peb sawv daws mus saib tus sab pem na. Cov kwv tij peb sawv daws tuaj coob tag npaum no na, kuv coj peb mus saib tus nws tab tom los pem no. Tus no mas yog tus nyiv los na, peb sawv daws pab saib na. Tus no mas yog tus txiv na, zoo nraug tas tas na. Peb teb chaws no pum muaj tsawg tsawg thiab xwb, 2019 mas peb feem muaj li no lom zem na. Tus niam pem no lus na, tsam no npaj rau tsa tshij dlawb lawm na. Saum no mas sawv daws tuaj coob tag npaum no, tuaj saib ntag cov kwv tij na. Peb cov yog yeej los. Nyob ntawm no. Luag muab yus saib tas, yus tus tub saib tas, ib tug txwv tias luag twb tsis khuv ua luaj los mas. Tsis hnov tsis yuav ces tsis yuav lawm xwb, nws yuav mus ces nws mus nws xwb, kuv tsis yuav li. Pab yuav mas puas, peb ntiaj teb no. Tsis hnov puas kheev ntshai nyab dhau lawm puas kheev tsis yuav ib tug li. Tsis txhob txhawj ua lub siab txias txias. Nom tswv na. Tsis hnov kuv ntshai nyab dhau lawm kuv tsis yuav li. Kuv tsis yuav mus cov no mus. Ua luaj no kuv laj luaj no. Los tus yim los mas puas, koj los lub tsev nyob yuav me nyuam. Leej kiag. Kuv tsis yuav tus tub tus nyab, tsis tsim txiaj kuv tsis yuav tus nyab li. Tsis yuav mas tsis yuav li, tsim txiaj ces twb tsim los tsis tsim, maj pab sim muab kuv tus tub tus nyab lub neej tshuav tawm tsam los no los mas. Kuv yog tus txiv neej yawg, kuv hnav tsawg tab mas koj muab kuv hnav dab lawm ces txhob tu siab mog, koj twb yog tus pub sib hlub tab mas li cas ib mam rov qab los sib hlub tau ib tug lawm koj txhob tu siab. Kuv muab koj lub neej tshuav tawm tsam los, kuv tub xyov tsis lus tsis koj tej me nyuam niam, koj lub taub hau niam rau koj. Tsis tias koj yuav txom nyem ntsuav luag nyob, koj txoj lus ntawd kuv yog kuv yeej txhob tau mus nqis na. Tab sis yog mas tsis muaj tau kuv ua tej yam tseeb rau koj tau ib lub sij hawm uas tsis muaj koj lawm. Kuv tseem hlub koj li qub. Koj tsis ntaus niam yau, niam yau tsis ntaus niam yau. Hnub no mas yog hnub zoo tshaj na, hnub no mas yog ib hnub zoo tam tseeb tej pug tej yawg sawv dlawg puav leej tuaj saib tag si na. Tsam no tus niam yau thiab niam laus tuaj sib tham seb haum li cas na. Koj yuav nws xwb es koj puas tau, koj puas nrog kuv ua tau lub neej nyob ua niam hlob niam yau mus ib sim neej? Koj lus koj yog kuv ib tug niam hluas xwb na, kuv los muag niam yau xwb. Kuv paub zoo koj cia muag niam hlob niam yau. Kuv los yog peb cov nkauj Hmoob, kuv los niam yau na. Tsam ib hnub twg koj ntws tsis tau kuv thiab kuv mus nrog niam hlob ne. Koj tsis tau me nyuam los? Kuv lub siab hlub li cas los kuv pom teb ua nws ib tug poj niam, kuv hlub nws tshaj, nws txawm tias yuav cia koj huam ntuav kuv tsuav los kuv cawm nws ib tug. Kuv hlub nws tshaj, nws txawm tias nws txhuam los tau, kuv tsis huam rau nws, saib rau nws, saib rau nej niam txiv nej kwv tij tij los kuv tsuas ib vuag lub sij hawm ntawd xwb na. Nws los kuv yeej yuav yeej hlub nws los txog niaj hnub niam no. Nws muaj peev xwm mus yuav tau ib tug los kuv tsis xav li cas, yog kuv tu siab ces kuv tu rau kuv tus kheej xwb. Tab sis tus hnub no yog tus hnub uas peb yog txiv txwm lawm. Ob niam no ob niam tsis npau taws os. Tsis quaj, le los kom vam txiv Pov xwb mas. Txiv Pov yuav mej leej los mej nrog txiv Pov nyob xwb no mas. Quaj ntau no tsis. Tsis quaj, txiv Pov yuav mej los mej yuav kiag xwb no mas, yuav kiag na. Tab sis txoj moo tsis muaj ib muag kuv tau ua tsis huam rau nws los tau ua siab rau nws txiv, nws twb tsis hlub kuv. Tsis hlub ces mej tsis lawv tus tub tus ntxhais no, hlub npaum koj los. Tej tub tej nyuam kuv tub hlub npaum nkaus kuv yug, kuv tuaj tsis tau los ib tug poj niam na. Mas tham hauv cov pub tham hauv xwb. Nej no yog nyob puv ib teg ne. Puv ib teg hais li no koj mam npej tev xwb. Kuv meem tev, qhov neeg kwj dom tev, kuv meem tev. Txiv ntxawm quaj quaj lawm. Txog sab tuaj tom no kuv thauj peb mus noj fawm. Tus txiv tau tus noj fawm lawm. Txiv Pov, Txiv Pov, Txiv Pov. Yawm txiv lawm, sib hlub yam no, tseeb tus twg los yam no mas sib hlub tas tas. Peb kwv cai Hmoob Nyab Laj mas yuav nam yuav los mas tsis ua caag lawm. Kwv zoo sab lawm, zoo sab khaws lub sab cia na. Sawv dlawg saib na. Li de. Koj tom koj tias peb kiag ntag. Kuv thov ib yam peb no xwb, koj niam lawv nyob kiag neeg tsis muaj na. Tus no koj haj cov nuv. Li de. Yog mej tsis moog ces kuv moog. Nyob no. Tsis kam moog lug saum no, tuaj saum no koj tsis kam moog ces ib moog na. Tuaj saum no, tsis kam, ib moog ib moog. Koj moog tsis moog, koj tsis moog ib no phawm los. Koj tsis kam nyob ki. Có chả cả hai đi, chả cả hai đi. Ui giời, mà là như thế đông thế này nhỉ, chứ. Chả cả hai đi. Thaum tus niam yau lawm na. Thaum ua ke mas ob tug. Thaum tus niam yau lawm na, tshuav tus niam laus nyob na cov kwv tij na. Peb sawv daws saib na, coob tag npaum no tshuav tus niam laus nyob cia na. Peb saib saib tuaj coob tag npaum no, peb mas teb chaws no xyoo no mas lom zem kawg. Tsuav lawm lawm ces sawv daws rov qab mus noj mov na.